Taannguaq Mølgaard, tassa uanga illillu piumaffigineqarnerput naapertorlugu. Taakkua kingullermik aallakaatissimasagut aallakaatitat assilisatit tunngavigalugit nangeqqinnialerpagut. Kisianni aamma aallaqqaataani erseqqissaatigilaassuarput. Ukua nipilersortariniakkagut erinarsortussagullu akuersiteqqaarlugit taamaalioratta. Suu. Naattaannguaq, kisianni assilisai kusanartorsuit nangillugit takuteqattaalissagutsigit suminngaanniit aallartissuugut? Siullermik immaqa kuannininngaanniit aallartikkutta. Tappikani kangiatungitsinnit aamma pisuinnarluta maanngaanniit tikissinnaasarput kuannit, aamma immikkut tunniussassaqarami taanna ujarai taavalu nuntaa aamma qorsooqqissuulluni takuterusunnarami aamma immikkuullarinnera. Tassa isiginnaartut namminneq takussagaluaraat, kisianni immaqa sortarpiaq tassani soqutiginartittarpiga illit? Uanga tassani soqutiginartittarpakka ujaqqat allaannginnami iliorakkat taavalu kanteqaramik soorlu immaqa sas kanti taavalu ilioraqqeqqinnaakkatut immikkuullarikkami taamaanneq, immikkuullarequtaagami taamaanneq. Tassa ukiut ingerlaneranni qalipaatit assigiinngitsut soqutigisarsimagatit takusinnaavara. Qanoruna? Seqernup tarrikkiartorluni qalipaatit maani assigiinngitsut qattunneq ajorpakka. Seqernup tarrilernera imaluunniit seqernup nuilernera aamma taakku assiuterpassuaqarpunga tassanngaanniit. Kingullermik oqaloqatigiikkatta ilaatigut tassa oqaluttuarivat nanoq nattoralillu taakkua amigaatigalugit. Arlaannik suli massakkummi naammattugaqanngilatit? Tassa taanna takusimallugu aallakaatitaq kingorna oqarfigineqarpunga piukkussisimallutik. Kangerlummi oqarunarpoq imaluunniit Kangerluup eqqaani takusimallutik allagut eqqaanngilaat uanga. Tassa immaqa utaqqivaanga. Uinuna ungasissorsuunngitsukkut aamma nannunnikut ila. Suu. Arlaatigut soorlu angalaaqqinnialissappalluunniit kajaakujunniissaq eqqarsaatiginikuunngiliuk? Tassa oqarpoq imaattoq tullianinnga ilaasariaqassuunga angalaalerpat nannunniassagaluarpat. Tassami kingullermik oqaloqatigiikkatta aamma paasinarsivoq soorlu aamma uiit aamma assiliinissamik soqutigisaqartut. Suu, tassa takusillaqqittarpoq assilisassamik. Taava immaqa piffissaq atorluarniarlugu ukua Johan Sjöholmimik nipilersuusarlugit assilisatit takuterusutit immaqa takoqqaalaarutsigit. Ilaana. Tamakkua assilisassatit tassa kingullermimmi aamma eqqartuigatta soorlu aninneqartarputit ilaatigut assiliiveqarlutit, nassataaqartuaannartarputit. Suu. Sapinngisara tamaat nassarniartarpara soorunami ilaanni aamma kisianni akuttupput imaattoq ileqqalaarnissaa, qimalaarnissaa ilaanni pisariaqartarpoq kisianni akuttusoorujussuupput taamaalisarnerat. Anisarpit ilaatigut eqqarsareerlutit ullumikkut una assiliniarpara? Ilaanni taamaalisarpunga. Soorlu aasakkut kuuit kuuttut. Aamma nuannarisorujussuusara kingasammi qorsooqqittorpallu. Saniani qorsooqqittut imaluunniit naasut sikkernerit ilanngullugit. Tassa taakku nuannarisorujussuusarpakka aamma assilissallugit. Taava imatut taamatut ilittuut assiliisartunngorniassagaanni imaluunniit assiliisarluni taama kusanartigisunik assiliisalerniassagaanni soorlu sungiusalaangaatsiagassaassasoq. Imaluunniit ilinnut imaaginnarpat tassa imaaliinnarlutit assiliiginnartarpit? Taamaaliinnarlunga assiliiginnartarpunga kisianni ikiortilaarnikuuvunga, takusinnaanikuunnginnakkit ilai equngasarsimagami taava taakkua takusinnaanikuunnginnakkit taava oqarfigineqariarama aatsaat malugisinnaalernikuuakka qujanartumik oqarfigineqarama sooq pinerpa malugisinnaanikuunngikkaluarpakka soorunalimi equngarujukkaangatta taakkua malugisinnaavakka kisianni taakku ilai suunngitsumik immaqa equngasut maluginngitsoortarnikuugaluarpakka. Nunami immami silaannarmilu assilisavit ilaanni naammaginngisaqarnikuuit? Imaluunniit tamaasa naammagalugit tigusarpigit narrugisaqartarpit? Tassa ilaanni soorlu taanna oqaatiginikuugiga ilai arlaleriarlugit assilisinnaasarpakka taava uanga kusagisara taanna tigusarpara. Kisianni aamma ilaanni assiliiginnarsinnaasarpunga, ataaseq naammassinnaasarpoq taava torrattumik tigullugu assilillugu. Kisiannili immaqa aamma imaassinnaalluni assiliarparujussuit sukkasuumik assiliortoriarluni ataaseq atorsinnaasarlugu. Taanna atorpallaanngilara kisianni ilaanni sukkasuumeertinngikkaluarlunga kisianni arlaleriarlugu assilisinnaasarpara. Qaamaneruna aamma soorlu assiliinissamut assorujussuaq apeqqutaasannguatsiartoq. Ulloq qanoq ilinera illit assilissallugu nuannarineruiuk? Tamaasa nuannarivakka ullaakkut seqernup nuilernera taanna nuannarisarpara. Aamma tarrikkiartornera taavalu unnukkut. Taava aamma ualikkut sukkulluusinnaasarpoq. Apeqqutaatippallaartanngilara qanoq ilinera. Kisianni takusinnaasat naapertorlugit soorlu unnukkut assiliiniarluni aamma tamakkuami immaqa suliassartaqalaarput. Assiliiginnavilluni assiliisoqarsinnaagunannginnami unnukkut taarnerani. Suu. Aamma taakkua ilikkagassaasimassapput. Aap. Tassa unnukkut assiliiniaraanni stativi pisariaqarpoq. Uninngalluinnaqqissaartariaqarpugut iluatsittumik unnukkut assiliiniarutta. Tassa massakkut muternikuuvinni assiliivinni sukkasoorujussuarmik assileeriataarsinnaasut kisiannili aamma tusaamasarsorlunga immaqa eqqaamaniannguatsiarpara arriitsuaqqami matusartut taakku unnukkut atorneqartartut aat. Taannartaa eqqarsaatigivallaartanngilara. Kisianni nammineq assiliisussanngoriarlugu taamannaq nammineq assiliitiinnartarpara. Taakkuuku suli aamma iluamik imaattunngikkikka. Qanormaa. Alakkartinngikkikka iluamik suli misileranngikkikka. Kisianni kuunnut misilerarnikuuakka kuut. Tassunga atornerusarpara taanna. Tassa sukkasuumik matusartua sukkasuumik matutillugu. Imaluunniit arriittumik. Arriittumik, suu, aa. Taakku arlaat. Tassa assilisat kusanartorpassuit takusarlugit tassa suli ilikkagassaqarsimavutit. Suu, ilaana. Tassa taanna nuannariinnarlugu tassa assilisartuugama ilaa. Qanoq oqassuunga. Imannak apeqqutaatippallaarnagu taamaaligukku, taamaaligukku. Tassa assiliinngummat naammagisarpara. Kisianni immaqa arlaannik piffissaq takkukkumaarpoq. Taakkua imaattornissaanut. Pinissaanut. Taamatut soorlu assiliarpaalussuanngorunarpummi katersat. Taavalu immaqa computerimiinnerullutik qangatuut massakkut papialanngorlugit assiliaateqartoqarpallaarunnaarunarmat. Qanoq atussamaarpit? Tassa soorlu taamanna sarsuatitaliornialeraangama atortarpakka. Eqqaamaqqissaartarpakka suna sumiinnersoq, soorunalimi ilaanni piffissaq sivisusarpoq. Taavalu taanna nipilersuut assitalersugassara arlaleriarlugu aamma tusarnaartarpara. Taava suna tulluunnersoq tassunga naleqqussartarpakka. Sapinngisara naapertorlugu naleqqussartarpakka. Tulluussarlugu. Tassa taakkununnga atornerusarpakka. Aamma kisianni ukiukkut taartarnerani nammineq isiginnaaraangakkit aamma iluarisarpakka aasakkut assilisat. Tassa Qeqertarsuarmut tunnganerusut assilisarivatit. Tassa illoqarfinnut soorunalimi aamma allanut nikittaravit aamma tamakkuninnga aamma assilisaqartarsimassagaluarputit. Uani takutitassat Qeqertarsuarminngaanneernerupput. Suu. Qeqertarsuarmut tassa tummavissimasuugavimmi tassami tamaanimioqqissaajugavit. Qeqertarsuarmut tunngatillugu aamma Johannes Johanip nipilersugaa assitalersorsimavat. Taanna takulaarsinnaavarput. Ilaana. Qimavinnermi maanna sapeertarpara. Unanngingakku inunngorfinga. Pinnguleeqqaarfinga, qaatuleeqqaarfinga. Pinningaartoq Qeqertarsuaq. Tusaraangakkumi eqqartorneqartutit. Oqaatsinik nuanninngitsunik. Nuannarinninnera allisutut ittara. Unanngingaakkit nunannguara. Ukiorpassuit kinguarippassuit. Napatippatit asaqalutit. Illersortarlutit unganaartillutit. Tupinnangaartumik iluseqaravit. Pinngortitaq pinningaartoq Qeqertarsuaq. Killitsittaqaanga nittaraangakkit. Pinningaartoq nuna naasorissorsuaq. Attortittaqaanga isigalutit. Ilaqutariit tamassi aamma uumasunik nuannarisaqarsimannguatsiaqingassi. Soorlu aatsaannguaq aamma uiit tikippoq qimussersimalluni pavungangaatsiaq. Tassa qimminut allanut immaqa aamma uumasut allat nuannarisimagussi aamma oqaluttuassaqarpusi ataatsimik qanoq sunarpiaq maannaaguma? Siulleq taanna Makke qimmia. Baltimik atilik. Makkip nuannarisorujussuugamiuk. Tassa ernitta Makkip. Efterskoleriarami Makki ukioq ataaseq peqannginnami. Taava tikimmat takummaasorujussuugamik. Assilinikuugakku nuannarisanni inuttaminut takummaalluni eqillugu qangattarluni takummaasut taakkua aamma takuterusuttorujussuuakka. Kisianni aamma allamik aamma nuanneqqinnaamik assiuteqarpalupputit tassalu nerlaajuteqarsimasuusi una? Suu, nerlaajuteqarnikuugatta nujuittorujussuaq piaraasorli nerisittarlugu taava nujuittorujuunngorami. Taava saqqaanukaqatigisarlugu, saqqaanukaraangatta tassa timmisaqattaarluni eqqatsinnut mittarluni aamma assiuterpassuaqarama tassunga tunngasuni. Taava tassani assilinerani imaluunniit ilagalugu taamani timmisaqattaarnerani maluginngeriarlugu angerlaratta assi misissorlugit paasileriallaratsigu nallarluni, nallarluni taava niaqua ajunngitsumik inisseqqalluni timmisoq. Taanna assorujussuaq alutorigatsigu aamma. Tassa imatut paasisariaqarnarluni naani qullinngorlugit kisianni niaqua nikinnani timmisoq. Suu. Suu. Taanna nerlaaq aamma tunniussarpassuaqarpoq. Nuannersorpassuarnik. Imaattoq. Nujuittuaraangami. Nuniakkutta aamma ilaalluni eqqatsinni akornusersuilluni inequnarluni. Qanoq ilivami taanna? Juullimut nerivisiuk? Naa, tammarami immaqa arlaannut, arlaannukarsimavoq. Ukiap seqernaap ukkilisoq silaniillataqtalersoq. Timmiaraqqallalersoq. Ima soorlu qarlorpoq. Asarimmi ullut qamaqisut. Pissaqarfiit ulluartut. Atorikkavut oqarput. Qutsatissaqartugut. Taava uummatinni appippunga. Neriullunga imanna. Nipiga pavani aamma. Tusagaassasoq neriuutigaara aamma. Tuningarumarimma. Tassa kingullermi taanna aallakaatitani aamma tutsiuttorpassuugami sinerissamiit nalusakka nalusannut allaat. Qujallutik sianertugaangat aamma qujavunga tigulluarneqarmat. Taavalu neriullunga aamma massakkut taanna takutitassarput aamma tunniussaqarumaarluta maaniissinnaanngitsunut. Taavalu aamma maani Qeqertarsuarmi tummarnikuunngitsunut aamma neriuppunga nuannersumik takutitassaqarsimassallutik.